Croeso i Lyfrgell Rhuthun. Galwch heibio i ddewis, casglu a dychwelyd llyfrau. Pan ddewch i'r llyfrgell, byddwn yn gofyn i chi wisgo masg a glanweithio'ch dwylo. Gallwch ddychwelyd eich llyfrau ar y troli. Mae'n gwasanaeth archebu a chasglu ar gael o hyd os yw'n well gennych ofyn am lyfrau ymlaen llaw, a byddwn yn ei paratoi i chi eu casglu. Os yw'n well gennych, mae croeso i chi ddewis eich llyfrau eich hun. Cadwch bellter diogel oddi wrth gwsmeriaid eraill. Defnyddiwch ein peiriant hunan-wasanaeth i fenthyg llyfrau, neu holwch aelod o staff. Mae ein tîm ar gael i helpu gyda gymholiadau llyfrau. Mae sgriniau o amgylch y conteri ac mae staff yn gwisgo masgiau. Gallwch hefyd ddefnyddio ein cyfrifiaduron sydd pellter saff o'i gilydd ar gyfer mynediad i'r rhyngrwyd. Gallwch lun gopïo ac argraffu yma. Mae ein gwasanaeth llyfrgell i'r cartref ar gael os na allwch ddod mewn. Edrychwn ymlaen i'ch croesawu'n fuan.